Zanga phoso e watla se ga se bothe e tshokile ga nthanya selenera ya patlamona ka mosia pa ga magu ha e ba le goto fifila pa gana ke ntse ke boyetsa phutsi ya motlaka o mogolo ke batla le se phumya se tsoa boka se sebe do sa e ga ba ke tsone mafube le matlhasedi ke pedi te makolo le khobe magu ya bifila ene re se fa kwa se ka nna sa ga gatana la khetiane twa go di tuna ne khali le pula o gale e ga ke le ditse mafafazane ka fafaletswa ke a itadieng a di ya duma ka tlhatswa di bea ge ntsha dikgoba tsa dinyama a thabile mathabase a ula phegimana ena le tse di batana kgatiana feteditlaiye le suma thata tse letšhaba o patatswa tsitsa di wa titi ke thibile kgodile letsatsi go tsotle fifi ke ra bonka ntšana kgale ke dinyotse ka ga kwa dibala madi begile ka ga matlhole di madi a selethwa diphela bonyamatsana pele ke fiefie tlwage e gabelela ganong ya leketsa makometsa ditlhatla ba itse motlotlo di tlhabile mothamo maboga ke kopege o dulosong mo gae e tlotse mafoga a ditopong tsa ga diolane mo kgwateng go dumetse ba nteng go fasela ga o mennetobedi wa bomatlhape ke fitwang ja fito la mmatobolo ditshepe ke kamele ya senwa metsi otlhe sa dikwetsa semonya mekgwabo kgaitsedi ya manong ke o gamme mmale ka poge metsing ya tlamege ya mokwenya bašhala ba e tshwane le teng ke botho wa motho wa mogolo ke mafolo mabe a ke boe ke a nyagosa ya wa le ka mponang le khunkgane tshwafole kopeditse ka opanya gantsi bo ka tlapua ya ka direšana go le nne le taue nna le mathuli a gotle ya kolo maphela ntwa maeto go bona ke ya bogami ko kopane dikokopela dišhafu ye mašhala a tlenne a tuka dikgami ya dibotlotli ya ke na le fogosi ya monyako wa ditšhwaga mo jagatsitšo tsa gona tsheole makela a tlametseng kolo a ya o tshwanela o na le tokelo ya go ajela o tshwela dibetsa matsela a dikgetla ditšo sa letlama o na le buliati ya kgaselela ye j47 ene jagwa ke botsielo dikgetleng koko a o swa e gagatwa ke segagata sa motse se a kgarentša tsa mmuso o se ile poesene fiatane fastikila e teng madianyetsong a dikgetla le mohokage tšhefi ya dikgetla dikgetleng
ke le thwaga ratadia ya ba ditsa motseng wa go tsitseng ke setlhotlolo sa dipakane tlhogong ya fafatse gobane a fele thako wena mogera mathopa chefu ya e hagisa motho e moatla e mokala ka sefubeng mana ya ka nthanye ka tadingwane ya betšhola matlhaba kolobe e šesa letlalo e tswapedinyama go tla e masapo ke semoko se tola melomong ya dithuna ya gaka diotla batho di ba kakata ya jesa e phatloa ya letlhabjeng ga se tobola letokgwa phapaola ka dinyoka dithola seboping sa mollo le gasa ka gare la ka bedikwata semoko ke misaele ya bomo tsa toborang ga se agiselwana kgaitedi ya thakane ke letshale bodiba bo matlwedi ya tlaswe ke bo mafonthwane ga se ke letwano ba pudile seswai ke le go moja le go mojang ga manino a twane ba tlhoa dithata o ba galela le thelea tsela tsa ešele a dimele po ya ba go monyane ke mmuane nna kege ke ga se botogo ipompang ga tsepetsa makgo a dijana segatla se le bolepu se o namela ga tlalelane thole sa ngwana motho e mong se ka opelwa ke dithetla se ikgame maladi o gamela go isa masitšwane le motsenampa wane ya kgatoloto ya mokatibai ya motseba tadi ikgagatha le sele e kgatlola e tsetela motho seko ka mogao ya gagatomo e kgepete ya dikoto kubelelo makgweng rodio tswana a lenyolola mago le feta sefako bophedi mathama e kgwenya a bodimo le sebathela mango ya iphetola mogodi ya o kannela madiba tšwane sebeke bosibo le motsheago wa itshwanela kgautia moya o foka odi ya dikefele wate wa gatomo a dipi mosantsi ikane a tlame wa kwenya mogotlwa mosima go tla le basetloa fe mmante kwane gaphamadi ya ga maloko ke sepolo sa dipudi ya temakaoteng o be mogabagaba betswa ka tlotsa makwala a ipitsang bagale ga dikeke difulile ke disa itse dibitselešeuwe sefisi a tlametse mekgwabane e tshwatsa se bolaesa ga maloko ga difape fethetsa ka fete o fegelese ka tsamafegene o tuele mapedi e semofutšha ya magoti a ntwa kgoroditsewe ka maditapeng ga dikeke ke moporesitente wa ntwa tsa dithunya ke mookamedi wa go moša sebotlo mo tlasampa a lefase ka ga segwa ke tabu ya moguma o tetemisa segwa ke na le kgatlaputla bommasetšhaba matlhotla sejaga ntwa ka petša moga wa letšhesa metlhaleng ya dingana ga maloko a mafubjadimo gauaua matlotla ma a fetileng o tla bona ka dipikapo o tsobokana kgataseng ka difutešitatement ditleketswa maphepheng topo sephutwa le ditopisi bulata difeletse le hatentlho le iketile posemethe mo e tla fana ka karabo ekyatirika gago e kganne go fokelo ka ga o tlwaetse batho le bogaso ka nono dihotlo le diphage batho ba dikgotlela matlhong o ka mogata wa gana o sala metlhaena ga o etwa ga o ka bona ga lepedi letsweti yaka o thuntse tsona go batlona ka dibuete a wanka setlou motlou tsola kgopo e tsekwa ke manyaganti mo na lentsekong diba mmedi e pena mesuete bo mapotela batloela o tla podiswa sebuane e kile a bona kae dipo ya ntwa e lwantshwa ka difolaebodi distolo ga e thijwe ka me ka batlapitla ya ditsola godimo boteng ka dikgagenate le phatlole ka dibomo ga e ba le batlaetlola mogotlong tianala ditimolane ke mofako a fakanetse komang ga tšhafoditsekwampo ba diapua ka madiolo ka gating wa poranta a dituka mathelela ntwa ke kelelelwa le botlhale e tshwana le papadi ya bolo tournamente ya gona le bašana bana e kadile ga ba thakwa ka formatione le wa ke sobinampa le sebediswa ke bank statement ya ka diagwana tea ba go betilwa sekameng athelela ntha pele ke batla kena ka o tlola ga o bula soba la dikouru ntlha di kena lenyelenyela jalo ka metsi a senkua kena lewatle a wetse matsong a kgaitsedi ya mojabeng ba bolla mafifi matlhotlogongkong ya o keatela ka nasampa a lefatshe tumentsetlongwe mmajango tse mabitso a batho tlhao ya mofuri timelo ya gae a theka o le teng magotla ke a supa ka go fela go moša sotle seeme ka dikanta ka go fapana difose dieme ka mekgatlelwa dilwane ntwa ge ditho tse sata ka e tla jelela phatle ke ditanka obane ko bona pela ka wa ka tshwenya le tsokutla jwane sebeke e eme gantle ga utia ka bophaga ba yona magweng ga o le teng yašidi diampolesa ditho le mosebetsi ba kgatletseng go ba phomotse ba itwa ba lle bogoko ba o ketela a ditopotsikadi ga wege ngolanalane histori ya lefatshe tšikelele tšhao ka tloa dimpoa ga mogapi di feta se koting sa dihele kelo bodiadi a di ba o tlaletlepetlepedi ba tlanyatsa di ba tlantle mmele o nna le masoba le mekela madi lefuleng ga o ba abela tekete tsa le godimo go tlona se sa kgotsofalang se o dibetseleng mo se fe mma sona batho ba fetotse dinuwa ba bata ditlhoo wa bo motlwa sepe dikelo ke sephiri a se utolole kwamo ya banna ba gaješwa ga male a tlhama o phalatse madi fa se le tone bofuediwalo mo ntse kubedu tebe ke paola mo boti ya ga batle motšheswa le tlatswa boti le beya modimo tekong ka maphelo a rona ke sa boetse ke le kgalema ka dimele gampate ke covid ya bupetsang go moša le kupagetsile ke mofego mmapa wa timela segutlo magatho ba le adimanolo tsa ga bulane ga o dikgwasa kgolo tsa ntwa e bodileile mo reting ga e kubuloa le tomatela folageng ke na le bothola šapa-šapa kwa matse e kgokile ka moya wa difefo magethuta wa pakile tšhwabola le tshwaiwa sa sage ba nyanyemma mo nanyetsa kgolonkgotlo e gitla e tlatsitsa madi a bommentu bašhapa ba nyetemakiba ka mogetele o ba fina sekolokoto ba kgela ka sebutheng ba kubeletse ka penepene ba tletseng kane
Kotie ikimata ka uenke na le bulete tsa mpele molomong wa sethunya kgaitsedi ya mmannono ka fole wa hampalami matla ba korobe bulete e buang kere kganyane phela ka ntle mosete ka tane le monwana wa bosupa o tsitsinya dirika ga mogae wa tala le